Muaj ib tug qaib muaj ob lub qe, ib lub qe hu plig thiab. Mab tias mus pw mab tsev, mus pw, tsis yog npej pov mab tsev, mab rau npej, mab ua teb koj tuaj nrog mab tham lus, nrog mab tham lus, mab kom yus nrog mab cog nplej. Lub sij hawm mab nplej na, ntawd koj tham lus mas mab tsis teb yus, ib chim mab muab lub nplej txog na mab no tham. Tsis ntsia yus. Mab yog mas thaum thiab, koj tham kiag mas nplej khiav kiag lawm. Yog. Yog tias mab zawm los tsis thiab los? Koj tuaj nrog mab tham lus ces mab tsis kuas koj li. Yog koj nrog mab tham lus ces koj tau nrog mab ib ob teg nplej, mab cog nplej tau rau tsib lub qhov nplej. Lab yuav tau ces mab mis ho hais kom ua tseg kev, ces hais peb, peb mus txog peb tias yog kom tseg kev ces txu mab mis li 1 mev tod los ces txu qhov lab li 2 mev yom. Ces txu mab mis li 1 mev, txu qhov lab 2 mev. Ces nws saib yog nws av yuav poob nws siv tias kav liam thiab. Ua ntawd ces haib zaug ces kom muab 1 lab los 5 xees li ua plig. Qhov no es tsam peb, peb tom koj nws tsov tom tiag, nws ntawd hu ua, nws hu cov no yog, nws ua mab lawm nws tub hlob na. Yog tib tug quas hniav thiab, nws pheej hais rau kuv tias txog pem tsev mas ntxuav. Yog tias ua ib daus ces tab tom qab qab kua. Tau ntxuav nas tau plig lawm twb tsis kuas. Ces kev tuaj txog pem, tej tus tub yuav hlab, hais kev yog xwm dhia tsheb. Txawj caum nqaij tiag. Tsis xaiv. Noog ya saum ntoo xwb tsis tau xeem tsai. Nej suav Yaj Pov hais tus no mas yim loj yim nyiam xwb. Mas peb noog ne, tom ni kab npla mas theej koob maj hais, mej ni nprai au pw an ni noog mas ne, phaj hau mas lais an tus fab, lawv mas cuaj an koob maj hais ni da. Noog kij npaj laij laij na. Kab npla xub dub. Ub, xib dais no, nprai au PCP mas, wb ntawd mas nyeej. Ub, noog tub tub, noog khuaj na laij kawg. Pw ntawd pw ne. Ub, xib dais nprai au loos mas. Puag thaum xib dais xib xub. Mus wb ntawd mas tib cai heev na ni. Tib tas npeeg ntawd mus wb no mas lawv ho tsis nyeej npeeg. Xib dais nprai au PCP mas npeeg noog khuaj laij. Wb dawb tiv tas npeeg na, mas wb dawb tsis mas faub na, tsis lub tej xaub mas wb na. Mas ni phoj hau mas lais tus fab, dai ib tug neeg tej xaub, dai ib tug luj nuav na. Laij thiab laij vas na. Thiab vas thiaj ni npau mis nub paub. Kab plas xub na, ni na, ni den. Fab tiv tas npeeg na mas wb na.